Hi friends, exam selective study ചാനലിലേക്ക് സ്വാഗതം. NCERT Botany mock test. ഇന്നത്തെ mock test 20 മാർക്സിനാണ്. വിവിധ മത്സര പരീക്ഷകളിലെ ബോട്ടണി ചോദ്യങ്ങളിൽ നിന്നിട്ട് mock ടെസ്റ്റിനുള്ള ചോദ്യങ്ങൾ എടുത്തിരിക്കുന്നത്. ക്വസ്റ്റ്യൻ പേപ്പറിന്റെ ഫൈനൽ ആൻസർ കീ പ്രകാരമാണ് mock ടെസ്റ്റിനുള്ള ചോദ്യങ്ങൾ സെറ്റ് ചെയ്തിരിക്കുന്നത്. ഇന്നത്തെ NCERT Botany mock ടെസ്റ്റിന്റെ ടോപ്പിക് പ്ലാന്റ് ഫിസിയോളജി. ഡയറി ഫാം ഇൻസ്ട്രക്ടർ എക്സാം സിലബസ് അനുസരിച്ച് പ്ലാന്റ് ഫിസിയോളജിയുടെ മാർക്ക് ഡിസ്ട്രിബ്യൂഷൻ 2 മാർക്സ് ആണ്. പ്ലാന്റ് ഫിസിയോളജി തന്നെയുള്ള റെസ്പിറേഷൻ എന്ന ടോപ്പിക്കിന്റെ mock test ആണ് നമ്മൾ നോക്കുന്നത്. Respiration topics: cellular respiration, glycolysis, fermentation, anaerobic, TCA cycle, respiratory quotient. Exam വേണം അതേ ഗൗരവത്തോടെ തന്നെ മോക്ക് ടെസ്റ്റ് അറ്റൻഡ് ചെയ്യുക. എത്ര മാർക്ക് കിട്ടിയെന്ന് കമന്റ് ചെയ്യുക. ക്ലാസ് ഇഷ്ടപ്പെട്ടാൽ ലൈക്ക് ചെയ്യുക. നിങ്ങളുടെ അഭിപ്രായങ്ങൾ പറയുക. കൂടുതൽ ക്ലാസ്സുകൾ പെട്ടെന്ന് കിട്ടാൻ ചാനൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. ആദ്യത്തെ ചോദ്യം: The first phase in the breakdown of glucose in animal cells is options: fermentation, Krebs cycle, glycolysis, ETS. Answer: glycolysis. The first phase in the breakdown of glucose in animal cells is glycolysis. രണ്ടാമത്തെ ചോദ്യം: Krebs cycle is also known as options: tricarboxylic acid cycle and citric acid cycle, citric acid cycle and Calvin cycle, Calvin cycle and tricarboxylic acid cycle, C3 cycle and tricarboxylic acid cycle. Answer: tricarboxylic acid cycle and citric acid cycle. Krebs cycle is also known as tricarboxylic acid cycle and citric acid cycle. TCA cycle syllabus പറഞ്ഞിട്ടുണ്ട്. TCA cycle tricarboxylic acid cycle. It is also known as Krebs cycle, citric acid cycle. മൂന്നാമത്തെ ചോദ്യം: In Krebs cycle, the FAD precipitates as electron acceptor during the conversion of options: fumaric acid to malic acid, succinic acid to fumaric acid, succinyl CoA to succinic acid, alpha ketoglutarate to succinyl CoA. Answer: succinic acid to fumaric acid. In Krebs cycle, the FAD precipitate as electron acceptor during the conversion of succinic acid to fumaric acid. നാലാമത്തെ ചോദ്യം: respiratory quotient RQ is represented by options: C by N, CO2 by O2, O2 by CO2, N by C. Answer: CO2 by O2. Respiratory quotient RQ is represented by CO2 by O2. CO2 carbon dioxide, O2 oxygen. RQ equal to carbon dioxide released by oxygen consumed. അപ്പോൾ ഓപ്ഷൻസ് ഒക്കെ ശ്രദ്ധിച്ചു വേണം എഴുതാൻ. ഓപ്ഷനിൽ കാർബൺ ഡൈ ഓക്സൈഡ് ബൈ O2, O2 ബൈ CO2 എന്നൊക്കെ ഉണ്ട്. നിങ്ങൾ ശ്രദ്ധിച്ച് ആൻസർ ചെയ്യുക. അഞ്ചാമത്തെ ചോദ്യം: എയറോബിക് റെസ്പിറേറ്ററി പാത്വേ ഈസ് അപ്രോക്സിമേറ്റ്ലി ടേംഡ്. ഓപ്ഷൻസ്: പാരബോളിക്, ആംഫിബോളിക്, അനബോളിക്, കാറ്റബോളിക്. ആൻസർ: ആംഫിബോളിക്. Aerobic respiratory pathway is approximately termed amphibolic. ആറാമത്തെ ചോദ്യം: The end product of fermentation are options: O2 and C2H5OH, CO2 and acetaldehyde, CO2 and O2, CO2 and C2H5OH. Answer: CO2 and C2H5OH. The end product of fermentation are CO2 and C2H5OH. ഓപ്ഷൻസ് ഒക്കെ ശ്രദ്ധിച്ചു വയ്ക്കുക. ഒരേപോലെ ഇരിക്കുന്ന ഓപ്ഷൻസ് ഉണ്ട്. O2 and C2H5OH എന്നുണ്ട്, CO2 and C2H5OH എന്നുണ്ട്. ഇങ്ങനെയുള്ള കൺഫ്യൂസിംഗ് ഓപ്ഷൻസ് വരുമ്പോൾ ശ്രദ്ധയോടെ വായിച്ചിട്ട് മാത്രം ആൻസർ ചെയ്യുക. ദെൻ പ്രോഡക്റ്റ് ഓഫ് ഫെർമെന്റേഷൻ ആർ CO2 and C2H5OH. എക്സ്ട്രാ പോയിന്റ്സ് നോക്കാം. CO2 and C2H5OH. CO2 കാർബൺ ഡൈ ഓക്സൈഡ് ആൻഡ് C2H5OH എത്തനോൾ. എത്തനോളിന്റെ മറ്റൊരു പേരാണ് ഈഥൈൽ ആൽക്കഹോൾ. അപ്പൊ CO2 കാർബൺ ഡൈ ഓക്സൈഡ്, C2H5OH എത്തനോൾ അല്ലെങ്കിൽ ഈഥൈൽ ആൽക്കഹോൾ. നമ്മൾ ഓർഗാനിക് കെമിസ്ട്രിയുടെ മോക്ക് ടെസ്റ്റിന്റെ ക്ലാസ് ലെവൽ പറഞ്ഞതാണ്. ഈ OH ഗ്രൂപ്പ് അവസാനം വരുന്നത് ആൽക്കഹോൾ എന്നാണ് അറിയപ്പെടുന്നത്. OH ഗ്രൂപ്പ് അവസാനം വരുന്നത് ആൽക്കഹോൾ, അതാണ് എത്തനോൾ അല്ലെങ്കിൽ ഈഥൈൽ ആൽക്കഹോൾ. അപ്പൊ C2H5OH ചിലപ്പോൾ ഓപ്ഷനിൽ CO2 and C2H5OH പകരം എത്തനോളിനോ ഈഥൈൽ ആൽക്കഹോളിനോ തരാം. അതുകൊണ്ടാണ് കെമിക്കൽ നെയിമും കെമിക്കൽ ഫോർമുലയും പഠിക്കണമെന്ന് പറയുന്നത്. അപ്പോൾ CO2 and C2H5OH കാർബൺ ഡൈ ഓക്സൈഡ് ആൻഡ് എത്തനോൾ ഓർ ഈഥൈൽ ആൽക്കഹോൾ. OH ഗ്രൂപ്പ് അവസാനം വരുന്നത് ആൽക്കഹോൾ, COOH ആണെങ്കിൽ ആസിഡ്, CHO ആണെങ്കിൽ ആൽഡിഹൈഡ്. ഈ പോയിന്റ്സ് ഒക്കെ ഓർത്തിരിക്കുക. ഏഴാമത്തെ ചോദ്യം: കൺവേർഷൻ ഓഫ് ഗ്ലൂക്കോസ് ടു ഗ്ലൂക്കോസ് 6 ഫോസ്ഫേറ്റ്. ദ ഫസ്റ്റ് ഇർറിവേഴ്സിബിൾ റിയാക്ഷൻ ഓഫ് ഗ്ലൈക്കോളിസിസ് ഈസ് കാറ്റലൈസ്ഡ് ബൈ ഓപ്ഷൻസ്: ഹെക്സോകൈനേസ്, എനോലേസ്, ഫോസ്ഫോഫ്രക്ടോകൈനേസ്, ആൽഡോഡേസ്. ആൻസർ: ഹെക്സോകൈനേസ്. Conversion of glucose to glucose 6-phosphate. The first irreversible reaction of glycolysis is catalyzed by hexokinase. എട്ടാമത്തെ ചോദ്യം: In which of the following process CO2 is not released? Aerobic respiration in plants, aerobic respiration in animals, alcoholic fermentation, lactate fermentation. Answer: lactate fermentation. In which of the following process CO2 carbon dioxide is not released?
in lactate fermentation. ഒമ്പതാമത്തെ ചോദ്യം, end products of aerobic respiration are options sugar and oxygen, water and energy, carbon dioxide, water and energy, carbon dioxide and energy. Answer, carbon dioxide, water and energy. End products of aerobic respiration are carbon dioxide, water and energy. Your support is our strength. So subscribe the channel for more videos. നിങ്ങളുടെ പോസിറ്റീവ് റെസ്പോൺസ് ആണ് നിങ്ങളുടെ പോസിറ്റീവ് ഇൻസ്പിറേഷൻ. കൂടുതൽ ക്ലാസ്സുകൾ പെട്ടെന്ന് കിട്ടാനായി ചാനൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. പത്താമത്തെ ചോദ്യം, ദ കറക്റ്റ് സീക്വൻസ് ഓഫ് ഇലക്ട്രോൺ അക്സെപ്റ്റർ ഇൻ ATP സിന്തസിസ് ഇസ് ATP അഡെനിൻ ട്രൈഫോസ്ഫേറ്റ്. ഓപ്ഷൻസ് CYT-BC-A3A, CYT-CBA-A3, CYT-A-ABC, CYT-BC-A3. Answer, CYT-BC-A3. CYT എന്ന് പറഞ്ഞാൽ സൈറ്റോക്രോം ആണ്. ദ കറക്റ്റ് സീക്വൻസ് ഓഫ് ഇലക്ട്രോൺ അക്സെപ്റ്റർ ഇൻ ATP സിന്തസിസ് ATP അഡെനിൻ ട്രൈഫോസ്ഫേറ്റ്, സൈറ്റോക്രോം BCAA3. 11ാമത്തെ ചോദ്യം, വേർ ഈസ് ദ റെസ്പിറേറ്ററി ഇലക്ട്രോൺ ട്രാൻസ്പോർട്ട് സിസ്റ്റം ETS ലൊക്കേറ്റഡ് ഇൻ പ്ലാന്റ്സ്? ഓപ്ഷൻസ് ഇന്റർമെംബ്രെയിൻ സ്പേസ്, mitochondrial matrix, outer mitochondrial membrane, inner mitochondrial membrane. Answer, inner mitochondrial membrane. Where is the respiratory electron transport system ETS located in plants? Inner mitochondrial membrane. 12ാമത്തെ ചോദ്യം, pyruvate dehydrogenase activity during aerobic respiration requires options iron, cobalt, magnesium, calcium. Answer, magnesium. Pyruvate dehydrogenase activity during aerobic respiration requires magnesium. Pyruvate dehydrogenase ഒരു എൻസൈമിന്റെ പേരാണ്. 13ാമത്തെ ചോദ്യം, oxidative phosphorylation is options formation of ATP energy released from electrons removed during substrate oxidation, formation of ATP by transfer of phosphate group from a substrate to ADP, oxidation of phosphate group in ATP, addition of phosphate group to ATP. Answer, formation of ATP energy released from electrons removed during substrate oxidation. Oxidative phosphorylation is formation of ATP energy released from electrons removed during substrate oxidation. 14ാമത്തെ ചോദ്യം, cytochromes are found in options matrix of mitochondria, outer wall of mitochondria, cristae of mitochondria, lysosomes. Answer, cristae of mitochondria. Cytochromes are found in cristae of mitochondria. 15ാമത്തെ ചോദ്യം, proteinaceous pigment which controls the activities concerned with the light is options phytochrome, chlorophyll, anthocyanin, carotenoids. Answer, phytochrome. Proteinaceous pigment which controls the activities concerned with the light is phytochrome. 16ാമത്തെ ചോദ്യം, oxidative phosphorylation is production of options ATP in photosynthesis, NADPH in photosynthesis, ATP in respiration, NADH in respiration. Answer, ATP in respiration. Oxidative phosphorylation is production of ATP in respiration. 17ാമത്തെ ചോദ്യം, link between glycolysis, Krebs cycle and beta oxidation of fatty acids or carbohydrate and fat metabolism. Options oxaloacetic acid, succinic acid, citric acid, acetyl-CoA. Answer, acetyl-CoA. Link between glycolysis, Krebs cycle and beta oxidation of fatty acids or carbohydrate and fat metabolism. Acetyl-CoA. 18ാമത്തെ ചോദ്യം, RQ ratio is options CO2 produced to substrate consumed, CO2 produced to O2 consumed, O2 consumed to water produced, O2 consumed to CO2 produced. Answer, CO2 produced to O2 consumed. RQ ratio is അല്ലെങ്കിൽ respiratory quotient ratio is CO2 produced to O2 consumed. CO2 carbon dioxide, O2 oxygen. RQ ratio is carbon dioxide produced to oxygen consumed. Extra points നോക്കാം. Respiratory quotient, ratio of the volume of carbon dioxide released for the volume of oxygen consumed. 19ാമത്തെ ചോദ്യം, in mitochondria protons accumulate in the options outer membrane, inner membrane, intermembrane space, matrix. Answer, intermembrane space. In mitochondria protons accumulate in the intermembrane space. 20ാമത്തെ ചോദ്യം, which of the following statements regarding mitochondria is incorrect? Options inner membrane is convoluted within foldings, mitochondrial matrix contains single circular DNA molecule and ribosomes, outer membrane is permeable to monomers of carbohydrates, fats and proteins, enzymes of electron transport are embedded in outer membrane. Answer, enzymes of electron transport are embedded in outer membrane.
വിച്ച് ഓഫ് ദ ഫോളോയിങ് സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ്സ് റിഗാർഡിംഗ് മൈറ്റോകോൺട്രിയ ഈസ് ഇൻകറക്റ്റ്? എൻസൈംസ് ഓഫ് ഇലക്ട്രോൺ ട്രാൻസ്പോർട്ട് ആർ എംബഡഡ് ഇൻ ഔട്ടർ മെംബ്രെയിൻ. മൈറ്റോകോൺട്രിയയെ സംബന്ധിച്ച് തെറ്റായിട്ടുള്ള അല്ലെങ്കിൽ റോങ് ആയിട്ടുള്ള സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് ചെയ്യുന്നതായിരുന്നു ചോദ്യം. റോങ് ആയിട്ടുള്ള സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് എൻസൈംസ് ഓഫ് ഇലക്ട്രോൺ ട്രാൻസ്പോർട്ട് ആർ എംബഡഡ് ഇൻ ഔട്ടർ മെംബ്രെയിൻ. തെറ്റായിട്ടുള്ള സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് ആണ്. അതിന്റെ കറക്റ്റഡ് ഫോം നോക്കാം. തെറ്റായിട്ടുള്ള സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ്സിന്റെ കറക്റ്റ് ഫോം നോക്കാം. കറക്റ്റഡ് സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് എൻസൈംസ് ഓഫ് ഇലക്ട്രോൺ ട്രാൻസ്പോർട്ട് ആർ എംബഡഡ് ഇൻ ഇന്നർ മെംബ്രെയിൻ. അതാണ് കറക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ളത്. ഓപ്ഷൻ തന്നിരുന്നത് ഔട്ടർ മെംബ്രെയിൻ എന്നാണ്. ഔട്ടർ മെംബ്രെയിൻ തെറ്റാണ്. കറക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ളത് ഇന്നർ മെംബ്രെയിൻ ആണ്. എൻസൈംസ് ഓഫ് ഇലക്ട്രോൺ ട്രാൻസ്പോർട്ട് ആർ എംബഡഡ് ഇൻ ഇന്നർ മെംബ്രെയിൻ. ഇത്രയാണ് ചോദ്യങ്ങൾ. ചോദ്യങ്ങൾ ആർക്കും മനസ്സിലായെന്ന് വിശ്വസിക്കുന്നു. എത്ര മാർക്ക് കിട്ടിയെന്ന് കമന്റ് ചെയ്യുക. ക്ലാസ് ഇഷ്ടപ്പെട്ടാൽ ലൈക്ക് ചെയ്യുക. നിങ്ങളുടെ അഭിപ്രായങ്ങൾ പറയുക. കൂടുതൽ ക്ലാസുകൾ പെട്ടെന്ന് കിട്ടാൻ ചാനൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. താങ്ക്സ് ഫോർ വാച്ചിങ്. സബ്സ്ക്രൈബ് ഫോർ മോർ വീഡിയോസ്. ഓൾ ദി ബെസ്റ്റ് ഫോർ യുവർ എക്സാം.